tamam mujahéd sáñti ókkolore añí salam pec gorír. Añí tuáñrattú yián acá rakídde, zindala niki yá tuáñra sokto mukabela gorór Mog bagi loiyóre, aró muúmikká soktottú sokto mukabela goríyore, incá Allah, ar e zalem Mog inore incá Allah fúrai félaiba buliyóre. Zetará niki jút hoi, misá hoiyóre Arkanor dabedar boner. Ótolla buliyóre añí tuáñrattú, tuáñrar cúkuriya ada gorír. Ar tuáñrattú acá yó rakír, muúmikká incá Allah kuwótor sáñte muúmikká bori zaiba de, har hálotor mazé mari zaiba de, e Mog bagi inore inti fúraiba de incá Allah. Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Añár torfóttu fura Ruáingga zati beggúnoré salam, hás dile dua. Aijja 2 tarík, 1 mac, 2025. Aijja yá házir óilam onorár muúntun kessú Ruáinggar hóbor loiyóre, Arkanor hál haliyot hoiyúm buli hoiyóre onorár muúntu ailám. Baade yó fore zaiyóre añárar uggúa murubbir hotá fúnaiyum. Bangladecór mazé kemor mazé zedún añárar alem ulama ókkol asé, iín beggúnoré kessú hotá hoiyé ar nosiyot hísafe, information hísafe kessú hotá hoiyé añárar uggúa murubbiye. E hotágan onorár muúntun fúnaiyum. Age hoiyúm de onoráre muúntu añí title hísafe ekkána gorí añárar tiger hoilé hoó, cíngo hoilé hoó. Añárar ARSAr commandership Háfez Ataullah sábe ekkán video lamaiyé giyé de háilla. Video lamaiyé de 3 minit 18 second, yiánor mazé dui part tin part loiyóre hotá hoiyé. Onorá fura koume fúinno de óibo, kiyólla hoilé añárar Arkan Rohingya Salvation Armyr torfóttun héndilla statement ókkol niyalailé, post ókkol lekíle ar video ókkol lamailé, añár fura koume sa ar support goré, yiánolla buli beca beci cúkuriya gorír añár torfóttun. Tóile añárar Abu Ammar sábe ki hoiyé de? Fura koumoré duar aros goijjé, añárar commander ókkol, añárar military ókkol beci cít loiyóre duk far, endilla ekkán hosára thaimor mazé soforor sáñte tará Arkanor mazé nizor koumolla hoi ham gorér. Añára onoré fottí ezzone yó zani de, hétara Arkanor faáror bútore hodún duk mehénnot gorí táki añárar koumolla ham gorér de híyan. Baade yar age zendilla óuk, tarár mara ehónor mazé mac ibár mazé, 2024or 12 mac ibár mazé beci tará larái goijjé, beci larái gorér aijjó. Mondhút buli, Bútidhongot buli tará zaga lari lari marer Mogoré. Yiánolla buli añárar Arkan Rohingya Salvation Armyr post leká óite, hotá hoó óite dó ar dhoilla ói giyé goi, yala agor hotá hoó loi, yar hotá hoó loi onorá map di sailé buzí faribá. Thaime thaime aza azilla elan gorér, tará maribó hoi yar age dómki no de, yala barbar endilla endilla dómki ókkol der Mogoré, Mogor hoilla faní ói zagói de héndilla dómki ókkol der. Post le Twitter account or mazé post lekí óite, ar tará direct video sáñte óite. Tóile yala añárar Abu Ammar sábe hotá híyan hoi, añárar kessú Ruáingar munafek ókkol nái uá, hétarar tottorani bon no dórer. Ki goríbo de saibó bóle ítara. Añí onoráre munafek ókkolor abas sín no fúnaiyum. Tará gurúfor mazé feder feder goillé gorógoi, kuñri gák guáile honó fózor fári no zaibói. Kuñri no gák guáile yó fózor fári no zaibói, tará randi címa gák guáile yó fózor no fáribó. Híkka no zai. Tóile mor bái ain, aziya 2 taríkor mazé abar óde óde ARSAr torfóttu Twitter account or mazé ekkán post leikké dé híyan onorá ekkána gorí só. Añí onoráre post án ekká daháiyóre, yíanor mazé ki hoiyé dé ekkána gorí añí hoói. Post yíanor mazé ARSAr torfóttun hoódde, hás gorí Mog bagi zennúa Mog terrorist, Mog furíkka asé, etaráre ARSAr torfóttu hoódde, Arkanor mazé tuáñra zennúa hókumot bógoráulla kúafot dekór, cóppon dekór, yián zibonot ói no fare, yián ekkán sobse bekuippá hotá añí hoódde. Yián ekkán sobse bekuippá hotá, yián tuáñra noóibo dé hotá, yián ói no fare. Tuáñra Arkanor mazé zennúa hókumot bógoráulla biyasana gorór, cóppon ókkol dekór, iín no deikkó. Tóile aró hétara hoódde, tuáñra añárar Arakan Rohingya Salvation Army ye tuáñrare endilla gorí maribó, tuáñrar sób uçár fúrai félaibo, fúrai félaibo, tuáñrar anewala nosól hodún aibó de hítara tuáñrar uggúa Arakan Army AA hoóir uggúa tuáñrattún Mog bagir uggúa dhái accíl de, yián uddúa taráttun monot no tákibo en hoódde. Iín ki dóñk diyá de lage, ki boka de lage. Leki ók, mukke ók. Tóile étarare bicí zobordos gorí hoiyé Mogoré, tuáñrare añára endilla gorí mariyúm, tuáñrar sób uçár, tuáñrare modot gorédde hín fúrai zaibói de zaibói, tuáñra de fúraiba de fúraiba. Tuáñrar anewala nosól hodún aibó de, hétarattú tháar uddúa no tákibo de, tuáñra uggúa dhái accíla héen hoi. Endilla gorí maribó. Incáalla, aññí nize yó acá gorí de, añárar Arakan Rohingya Salvation Army ye muúmikká thaimor mazé zai endilla maribó, Arkanottún Mog furíkka iín fúrai félaibo de félaibo, Arkanor mazé zenín Mog pablik asé, hétarattún nam, ibár nam fora zaibói. Onorá cómor entezar goró. Añárar Háfez Ataulla sábe hoiyé hotá yián. Añárar komandar ókkole endilla gorí marer, muúmikká onorá mari zo. Arkanottún Mog terrorist, Mog bagi iínoré, Mog furíkka iínoré fúrai félo. Añárar Ataulla sábe hoiyé hotá yián. Incáalla, hom thaimor bútore fúrai zaibói. Mog terrorist iín fúrai zaibói, tará tó dák foribó, tará duniyar mazé lidar hoóde haré. Lidar hoóde zendilla añárar komandar cif Háfez Ataulla sáb Arkanor bútore, faáror bútore tíyai hotá hoi fare de, ibáre hoóde komandar, ibáre hoóde lidar, ibáre hoóde cingó, lion. Zennó Mog bagir, zennó Mog furíkka lidar Tue Min Naing hoiyóre onorá sinó. Híte hoçé táke? Yián tuáñra zano né? Íte decór baáre, híte táke de Cinar mazé, Raciar mazé, Indiyar mazé, héndilla baár dec ókkolor mazé tákire dhoóñr dhoóñr gal goillé ki óibo? Híte baár decór mazé boi Arkanor mazé hókumot bogarát de bóle. Arkan te dohól gorí félai de, kobza gorí félai de bóle. Háñ, híte Arkan kobza goijjé deri. Arkan tar átor mazé óiye de yíanolla añárattú endilla mouka óiye maribólla. Onorá soóna, añárar komandar cif Háfez Ataulla sábe hoódde hotá, híano hoiyé. Tuáñra maro Mogoré, tuá tuái maro. Mog fúrai félo. Añárattú Arkanor mazé zodi ki tará nize baze hókumot goríbolla, nize baze tarár dec, Mogor dec, bodduola dec banaibólla saár en goilé, añárattún mara foredde hámaka taráre. Añárar hók, añárar meçi, añáráre nodi tará nize baze loito soónor mani óilde, yián añárar loire hoijja tuwon, tarár monca mozin tará fiça hon. Óul oniriwa. Tóile añárar gura, añára gura haluwa, añára eçe hoijja bazaile fuainde fuainde, uggúa mari saá saá héen ko. Uggúa maille areggúa mari saá héen koite koite te adá fori no zagói, hé tuáñr mari saá saá areggúa maille mariyum héen koite mazé fiça hái zagói. Ehónor mazé yó Mog furíkka hétto cát fori giyé goi. Hétara dec azad goijjé buli hoi, decór mazé hókumot bogaraibo hoi hoi. Onorá mor murubbi ókkol, mor báiyain ókkol, onorá Arkanor mazé tuáñra bái beradar tákile telifón gorí fusár gorí sai faribá. Ehón Arkanor hálot hondilla soler de yián. Moge maredde nái, moredde be asé de. Háñ, añárattú yó kissú kissú báiyain héndilla cóhid óiye de asé. Hás gorí decór baáre bútore zedún añár abas fúnodde Ruáingga zati asó, onorá yó añárar báiyain cóhid ói giyé goi de, iínolla dua goríba. Añárar Háfez Ataulla sábe yó tarálla yó dua, baade tarár biçi fuain tarálla yó, taráttu sofór aibolla hoiyóre Allar hañsé dua gorír héen hoiyóre añárar komandar cif Háfez Ataulla sábe yó hotá yián hoiyé. Añára onorá yó fottí ezzonor hók hísafe tará zar góror mazé te no tákiyóre, añár uddú onor fottí ezzonor hókolla faáror bútore endilla cíkkalor thaimor mazé hé duk mehénnot goríyóre faáror bútore tákiyóre nizor hókolla duñredde, Iínolla añára onoráttu fottí ezzonttu dua goríbar hók de hók, furussá furussá añárattún taráre modot goríbar daitto hók bone. Onorá nizoré nize buzí soó de, aññí one kuthár góror mazé táki, dhoóñr dhoóñr bilding ókkolor mazé táki, añára cánti, nizor cánti nize tuár, nizor gom gom háir. Taráttu mone hoór, taráttu mone hoitó, dhoóñr kuthár mazé zai gúm zaibolla, faittó yó aññí tuñí faijjí, tará kiyá no farer, tará yó faittó. Taráttu mone hoór, endilla cáttar mazé gom gom bazar gorí gorí aní aníri, thánda fidi aisor mazé golairi háibolla, taráttu mone hoór, tará yó faittó, aññí tuñí farir, tará kiyá no faittó, tará yó faittó. Aziya tará híin no gorí, fura koumor hókolla hoiyóre, añár odde tuáñr odde bodol. Tará Arkanor meçit zaiyóre duk mehénnot goré de, yiánor mazé añára fottí ekzonottún tarálla dua goríbar hók, taráre modot goríballa hók, añáráttu yiánoré beci buzí saá foribó mor báiyain. Acá gorí de Arkanor hálotor babote onorá buzí faijjó. Muúmikká yó zedún añár Ruáingga zati, añár murubbi ókkol asó, onorá dua goró de, añárar Arkan Ruáingga Salvation Armyre Allaye zitai douk héen gorí. Tará ehóno larát asé, giyóde thaimot accíl, sármittí yó larái goríbo. Larái gorát asé, tarár gó zari tákibo, zetékkal foijjonto añárar Arkan añárar átot no aiyé, añára azadi no fai, étkal foijjonto añárar báiyainde larái no támaibo, yá muúmikká thaimor mazé. Acá goróm onorá eddúr óile hotá yiánoré buzí faijjó. Ehón aiyí onoráre aññí uggúa murubbir hotá fúnaiyum hoiyí de, añárar murubbi báiye ki hoitó saádde, añárar Ruáingga zatir alem ulama ókkoloré ar Bangladecór mazé zedún pablik óite ar alem ókkol asé, iín beggúnoré ki hoiyé de, aiyó aññí odde one fottí ezzone hotágún ekkána gorí fúni sai, fúna foré de hotá de ella onorár mottú tuli dóri de aññí. Ze hotágún fura koumottú fúnile beétor óibo. Hás gorí yián tulóti hotágan Bangladecór kemor mazé ze báiyainún asé, ze murubbi ókkol añárar maa boináin asé, ítarattú fúnon nan beci zoruri. Tóile aññí abasoré cúru gorír, onorá ekkána gorí fúni soó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá goróm onorá bekkún gom asó, alhamdulillah, mui yó gom asóm. Allaye de asé fura Ruáingga zin maa boináin baf báiyain, zin nizor koumolla, nizor dórmolla, nizor decólla buli mehénnot gorér, Allah taala bekkúnoré cánti adde kamiyabi mazé rakók, Allah taala bekkúnoré de asé zai moksódor fura gorí douk. Aijja ekkán kilip lamaito mone hoódde, hás gorí Bangladecór mazé zin madarasa ókkol asé, madarasa ókkol asé, ulama ókkol asé, hítarar babote ekkán kilip lamaito mone hoór, onorá de asé hás gorí fottí madarasar mazé kilip ín foóñsai diba. Hás gorí Ruáingga koum zin niki de asé, Ruáingga koumor bútore zin alem ókkole duwana de asé, keme keme zai zaiyóre zin maik loliyóre cañda ókkol gorór. Madarasar bazar di zin cañda ókkol gorór. Tuáñrar koume honódin nodi no tákera. Gorif yó der, tuañgor yó der, battú zattú zattáran asé, héttanán de tuáñrar modot gorér, tuáñrar madarasa soler. Tuáñra híinor cúkuriya goró. Ar dui lombor mazé hoó de hondilla, tuáñra o madarasar mazé cañda no diyó. Ze madarasar mazé jihador boyan nái, jihador fon nái, jihador kelas nái, héndilla madarasar mazé de asé tuáñra cañda ókkol no diyó. Ruáingga kemottún ze tará niki de asé cañda gorér, hítararé tuáñra cañda dibar cómot fusár goríba de hondilla. Tuáñrar madarasar mazé kiyór fon asé, kiyór kelas asé? Tuáñra gónta gónta sobok ókkol dódde héçe de asé, kiyór sobokor gónta asé? Héçe tuáñrar madarasar mazé de asé, jihador de asé, fon asé né, jihador kelas asé né, jihador gónta asé né nái? Héndilla fusár goríba, zodi jihador kelas nái de óite gile, jihador gónta zodi nái de óite gile, jihador training zodi fondoro no de óite gile, jihador boyan zodi fondoro no cíkar de óite gile, héndilla madarasar mazé tuáñra Ruáingga koume de asé, tuáñra madarasa ókkol mazé tuáñra cañda no diyó. Zodi ya, zodi hítararé cañda dódde óite gile híin guná óibo, kobira guná óibo. Tuáñra de asé cañda hoó de yián de asé, zeçé eçé zon honó foros no. Añárattú e ottór mazé foros óiye de yián, bekkúnottún aró, nomazottún aró, ruzattún aró, hos zakatottún aró, bekkúnottún aró foros óiye de yián, añáralla buli ehón jihad. Ruáingga koumolla foros óiye de yián jihad. Islam Arkanottú hótom gorí félaiye, Ruáingga musolman Arkanottú hótom gorí félaiye, zaga zobin doulot sompotti bekkún Mog Bormaye híinor uore aici gorér. gór bari furai di félaiye, guri guri masum ókkolore kotol goijje, maa boinaindore zena goijje, murubbi ókkolore, bura bura manúic ókkol haçi haçi ar de asé, kuçi kuçi ar de asé, oinot diye. Zulumor honó simana nai. E ottór mazé Rohingya koumottú foros óiye de yián ki bana jihad. Jihad bade ar honó, añárar honó amol nai ya. Héndilla foros óiye de amolor mazé, hé foros óiye de amol híyan zodi añára zodi no gorí, añára zodi oinno ekkán amol gorí de tákile, añárar amol híyan kobul no óibo. Jihad eri ar ehón tuáñra nomaz foró goi, nomaz ó kobul no óibo. Jihad eri ehón ruza dóro goi, ruza ó kobul no óibo. Jihad eri ehón tuáñra hoj goró goi, hoj ó kobul no óibo. Jihad eri ehón tuáñra zakat do goi, zakat ó kobul no óibo. Ze honó ekkán amol zodi ehón jihador fidiyare goró de tákile, Rohingya koume honó ekkán amol kobul no óibo. Ziyán muúntu de asé foros mukoddom óiye age híyan gorá foré. Azan dile mottor nomaz foros. Ham, oinno ekkán zorurot honó foros nai. Romzan Corif aiccé, toratori ruza foros. Ze thaimor mazé ziyán hókum óiye, hé thaimor mazé híyan gorón foros. Ehón añárálla buli de asé, Kuran ar hádise dahái de sirif añárálla buli ehón jihad foros. Nomazor agottú jihad foros, ruzar agottú jihad foros, zakator agottú jihad foros, hójor agottú jihad foros óiye añárálla. Zodi héndilla foros, ze thaimor mazé zodi añára jihador elan no gorí, jihador boyan no gorí, jihador waz no gorí, jihador hotá no hoi, ar zodi añára zodi honó ekkán zodi amol zodi sibi dóijje de tákile, Allar kosom hái hoó de híyan kobul no óibo ya. Hé hotá, "Wajahadu fi sabilillah" ayat ibá. Ze honó modrasar mazé boyan no goré de tákile, "Wajahadu fi sabilillah" buli hoiyar manúic toiyar no goré de tákile, héndilla modrasar mazé tuáñra sanda no diyo. Ar alem ókkolor hotá de tuáñra zodi héndilla modrasar mazé jihador fon zodi no rakíyare, jihador kelas no rakíyare, jihador gonthá no rakíyare, jihador kitab zodi no rakíyare zodi fuaindore talim do de tákile, fuain hóraf ói zaibo goi. Fuain inore tuáñra bodmac banai felo de. Fuain inore tuáñra gumra banai felo de. Fuain inore din cíkor de na, fuain inore burai cíkor de héndilla óibo. Arkanor mazé zaiyóre modrasa goríbolla kucíc goró, Arkanot zaiyóre mosjid abad goríbolla kucíc goró, Arkanot zaiyóre de asé iman sóiyi goríbolla kucíc goró. Bangladecor zomin híyan añárar zomin no, Bangladecor zaga híyan añárar zaga no, Bangladecor hókumot ibá añárar hókumot no, Bangladecor sis híyan añárar sis no. Zodi híinore zodi añára hári mari hái de tákile añárálla hárami. Ze zominor mazé aiccé, hé zominor uore ebadot uddá kobul no óibo, añára hoi faro né tuáñra córiyot mutabek? Ze zagar mazé tuáñra asó, hé zagar mazé zodi tuáñra zodi ebadot goró de, ebadot uddá kobul no óibo. Córiyote ín dahái diye. Hon ottór mazé hon amol foros de, hon ottór mazé hon amol goille Allah kobul goré de, hon ottór mazé hon amol goille Allah razi ó de, ham ín goró. Ehón Allah razi óibo de amol Rohingyalla buli aré jihad. Ehón Allah razi óibo de, Allah kúci óibo de amolor bútore jihad. Ehón Allah kobul goríbo de amolor bútore jihad. Zodi añára zodi se ARSA loi mili zodi jihad no gorí de tákile, añára zodi ARSA re sáñt no di de tákile, añára zodi ARSA re modot no gorí de tákile, ó fura Rohingya koum, Allar kosom hái fura Rohingya koum hálak ói zaiyum goi. Fura Rohingya koum de asé tobah ói zaiyum goi, fura Rohingya koum borbad zaiyum goi. Islam duniyar mazé baki no tákibo, Rohingya koum kulla hále kafer boni zaibo goi. Zin ze decor mazé giyé hé decor híine de asé IEC loibolla, citizen loibolla beggún kucíc gorér. Mogor hé zagar mazé tará asé de zaga híyanor mazé ki tará de asé dinor uore asé naki nai, tará nize hoi no fare. Fuain cín kafer banai feler. Añí suke dekír. Bidec noillo de 22 bosór, 23 bosór óiye, 22 bosór, 23 bosór Saudi Arab ottu dóri dóri ar de asé Amerika foijjonto foóñsi diya. Ere bútore añára Rohingya koumor bekkúnor hálot añí saiyí. Allar kosom gorí hái, honikka de asé dinor uore nai. Beggún tobah, tobah de borbadi bidecot. Islamor dórmor honó giyan nai. Hé hotálla buli hás gorí Arkanot de Bangladecor mazé asé de nai. Tuáñra Islam dórmo híyan baki rakíbolla, Arkan baki rakíbolla kucíc goró. Ze zagar mazé añára de asé, añára to ze zagalla buli jihad foros óiye, hé zagar mazé jihad añára goríbolla buli toiyar ói zaigói beggún. Ji, ji, mor báiyain, mor murubbi ókkol, beca beci cúkuriya. Hás gorí onora fúinno añárar murubbi uwar hotá. Añí murubbi uwar hotár lasor partor duiyór hotáre dóri kessú hotá hoói. Añárar murubbi uwáye enkói diya lasor mazé aiyóre añára decór baár kúle zedún así, beggúnottún añárattú iman nái, añárattún iman komzur. Hotá yián beci rait, 100 mazé 100 rait. Añára onora fottí ezzone hoilé óibo né ki añárattú iman asé, añára musolman héen hoilé óibo né ki, añára musolmane ki gorír? Añára musolmanor din ibá zinda rakíbolla ki gorír? Añára honíkkiyattún dinor iman hóde ibá nái. Añára fottí ezzone saáide Ze honó decór mazé nationality óibolla, decitta boni zaibolla, añárar Arkanolla añára honikka no báfi. Añárattu saá foittó de ki, añára saáidde ki? Mor báiyain, mor murubbi ókkol, añárattu hotá yián, fottín zon foti foti mone raká foribó. Añárar dec Arkan, añárattu Arkanor mazé zagói foribó. Aijja Malaysiat buli, Saudi Arob buli, ze honó decór mazé añárar fuainzindóre añárattu cíkka híyan diya foribó, añárattu Arkan zagói foribó, añárar Arkan dec. Añárar fuainzindóre añára ze decór mazé así, hé decór mazé nationality dibolla kucíc gorí. Ó báiyain, Arkanor mazé óite ar Bangladecór kemor mazé zenin añár juan báiyain, añár maa boin asó, onora báfi só. Arkanor dóri cánti duniyar kune kune honó ekkánor mazé no faiba. Tuáñrar fuainzin Arkanor mazé jihad goittó dibolla rasta gorí felo. Arkanot zagói foribó larái goríbolla. Larái gorár lamat añárar báiyainde larái gorér. Onora dekór, din bodin, din bodin tará marat asé. Onora zaileyó maribó, onora no zaileyó maribó. Eén óile onora zaile bol óibo, onora no zaile tará honó gunári no óibo. Acá gorí de onora buzí faijjó. Hás gorí abar añí murubbi uwar hotáttu arekká dá hotáre tulí dóri. E Bangladecór muhájir kemor mazé zenin moloi ókkole sanda goré, iya héçe telifónot gorí no fare, zolta gorédde. Fottí modor, fottí mosjidor mazé ei zoltar maikor abas olla. Ó bázi ókkol, añárar hotár mazé añárar amami eggúa elóm asé, añára moloi no, hétolla añárar amamor eggúa elóm nái niya. Añárar amami elóm híbar mazé hoódde, hórati hái fonná foillé tuñí zibon bór hórati cikíba. Thiañ di hái zodi ke elóm foillé tuñí zibon bór thiañ di háibar kucíc goríba. Hotá yiánor lot fa zar. Añárar alem ókkol añárar Arkanor mazé dekkí de, beggúne hóraiti háiye fonná foijjé de, bafor ógode zetó dhoóñr maincór fua óibo goi. Zagir tákibo de hóraiti. Toi hóraiti háite háite tará jisim gura hóraiti gorí félaiye. Aró hotá iín zodi ki hoilé aññí nohói, aññí hoilé de dhoóñr dhoóñr hotá ókkol hoói aibó. Tarár héddur añára nobuzí, tálla aññí uggúa murubbir hotáre onorár muúntu fúnaiyóre aññí kissú hotá hoóidde. Tóile tará aró añárar hotá mazé attack gorí aiyé de, tará bóle Islam din basai rakédde, Bangladecór kemor mazé tar Palestine mazé mosóit baní, modrasá baní, Islam din falon rakédde bóle, zinta rakédde. Añárattú ó bazi ókkol, héndilla Islam din nolaibó, héndilla fedara eggúa Islam asé néki? Islam dórmo héndilla fedara noó. Hórat magiyóre, fuaindóre hórat maga cíkon, gura gura 5-6 bosóijja fuaindóre loi loiyóre alda alda zada hórat magon, Tourót dóil, Boddo dórmot dóil. Endilla eggúa Islam dórmo falon gorá asé néki? Endilla eggúa Islam dórmo zinda raká asé néki? Bon goró. Ó mor Ruáingga maa bóinain, hórat diya bon goró. Iín mosótolla hórat diya no foribó, gorib maincóre hórat diyo, hái no farer, taré 5 tiya, 10 tiya, 100 tiya hórat diyo. Modorasa baní zenin hórat mager, ítarare hórat diya no foribó. Malaysiar mazé taráttu tiya asé de, hórati fas goillé Malaysiar mazé aiyé de hórat mager no ni? Saudi Arab ze hórat mager. Hórat magar asé, iín de asé, bedini koum zennúa Kiristan asé, ar oinno oinno hóraf dórmo ókkol asé, boddin ókkol asé, etará añárar Islam dórmore borbad de félabolla rasta íba kúli di raké de. Noóile honókkada dawotor hamot, honókkada gom hamot mazé zaibolla tuáñrare héndilla firi fast food dene só, nodibó. Hórat magibolla giya dibó ká, tuáñrar din borbad de féla foredde. Etará añárar din borbad dedde bazi ól. Tuáñra engán nobuzór, ó alem ókkol, tuáñra hoódde, añára hoódde Islam din basai rakídde, Arkanottú Bangladecór mazé farai motor hoódde 17 ore añára modorasa kúli félaiyi. Ki goijjó de modorasa kúli? Hórat maiggo de ri, hórat maga cíkor de ri, fuaindóre lizai lizai. Fuaindóre bát káwa foré, engge engge alda alda hórat maga de ri, kiyólla hín goródde bazi ókkol? Fuaindóre no, fottí góre góre zai zaire jihador dawot do, boyan goró, mosóidor mazé cúkkurbar jumar nomazor mazé boyan goró. Ek háftar mazé 100 100 fuain elom uthé, 36cán, 35cán kempottún. Tuáñra kemp beggúnot zodi ek háftar mazé ek cúkkurbare boyan gorí, 100 100 manúic, ek kempottún duwá duwá manúic zodi ke niyalé goilé, ekkán modorasa bainno de, kintu zodi ke uggúa uggúa manúic niyalé goilé, 1700, 800 manúic óibo dine, ek háftar mazé. Zon Arkan azad goró goi na. Ó bazi ókkol, hórat maga bon goró. Añárattún alem ulama ókkolore attack gorí kissú hotá hoó no foré de, rasta híbar mazé añárare táito diyo. Acá gorí de onora buzí faijjó, hás gorí mor murubbi ókkol, mor bái boinain, Onora añár hotáttu kessú búl faile maf gorí diyó. Aijjar hóboror aññí eddúror mazé rakír. Añár hóbor soóiya ar fúnaiya onora beggúnoré dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.